Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na turaga kei na marama, na ivavakoso ni lotu ko ni vakarorogo tiko mai ena noda kakamuraki ena bogi nikua. Taumada na noda veikidavaki, eda kida, ko ni sa kidavaki taucoko sara tiko na noda lewe ni lotu e Saioni, ena yaca talei ni Turaga o Jisu, mai na veivanua ga ni dui tiko kina, mai na veisababa ga ni dui tiko kina. O ni sa kidavaki vakayadudua sara tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Vaka tale ga kina vei kemuni na noda o ni dau vakarorogo mai na taudaku kei Serene, ena veivanua ga ni tu kina se na veisiti ga ni tu kina, o ni sa kidavaki vakayadudua sara tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. O ni sega tale ga ni guilecavi na noda mai vanua, na noda mai Viti, ko ni dau vakamuria tiko mai na gauna ni vuli Vola Tabu mai na veibogi ni Vukelulu ena nomuni valenilotu e Saioni e Lansvale. Mai na nomuni dui veiyavu ko ni dui tiko kina ena bogi nikua, au gadreva meu na kidavaki kemuni taucoko sara tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Nuitaka ni dua na bogi vinaka vei keda, dua na bogi ni veivakalougatataki, dua na bogi eda na veiwasei tiko kina, ka da na vakatavulici tiko mai na vosa bula ni Kalou, me na vukei keda me rawa ni da vakayacora tiko na loma ni Kalou ena vanua eda sa dui tu kina, se na vanua e veibiubiuki keda tu kina na Kalou ena siga edaidai. Na veikidavaki oqo e gole tiko ga yani vua na nomuni talatala, na italatala Kani Toroko, vaka tale ga kina na nona ivukevuke o na italatala Misiwata Nakeli Moce. Sa vinaka, au na kerea me da cuva sobu rawa mada ena dua na masu, me na tekivu tu kina na noda vuli Vola Tabu ena bogi nikua. Da na kerea tiko kina na veivuke ni Yalo Tabu me na tuberi keda ni da na veiwasei tiko, ni da na vakatavuvuli tiko ena vosa bula ni Kalou. Kemuni na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni ena bogi nikua ena yalo vakanuinui kei na yalo vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka vakalevu, Turaga, na nomuni yalololoma kei na nomuni yalodina, na nomuni veimaroroi kei na nomuni veikauwaitaki tiko, ko ni kauwaitaka tiko na neimami bula ena veisiga. Turaga, e dua tale na bogi sa koto ena matai keimami, vaka tale kina na nomuni vosa bula sa koto ena ului keimami. Vakarau me keimami na veidovitaka, keimami sa kerea na vuku mai cake. Na lomuni na Yalo Tabu, Turaga, ni veituberi na ka kece ga e dina ena kena vakadewataki na lomamuni, Turaga, me vakadewataki ena kena vinaka taucoko, ena kena dodonu taucoko, ena kena dina taucoko, ena kena savasava taucoko. Turaga, ni vukea meu kakua ni vakacala e dua vei ira na luvemuni era vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Vei ira, Turaga, au sa kerea na veivuke ni Yalomuni na Yalo Tabu, na kena rogoci na nomuni vosa kei na kena tugani na nomuni vosa. Turaga, me kunea na qele dina ni yalodra, me vakadeitaki kina, vakayavutaki kina na nomuni vosa. Ka vakauasivi na Kalou me na vakayavutaki kina na nodra bula ni ra tiko ena vuravura ko ni sa solia vei keimami na neimami Kalou. Ni vakalougatataki keimami, Turaga, ena bogi nikua, me vakarokorokotaki na yacamuni, ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga. Amen. Sa vinaka. Ena vakasama eda sa wasea tiko mai, sai koya na kena lewai ka vakayagataki vakavinaka na veika e solia vei keda na Kalou, se na veika e solia na Kalou vei ira taucoko na tamata vakabauta. Ena iyau me vakayacori kina e rua na ka oqo. Matai, me vakarokorokotaki kina na Kalou, na kena ikarua, me tarai cake kina na matanitu ni Kalou. Eda na vakayagataka vakacava ena itutu ni veiqaravi se na kaci ni veiqaravi e kacivi keda tiko kina na Kalou, na iyau e solia vei keda na Kalou, se na iyau e vakarautaka vei keda na Kalou, na iyau ni noda veiqaravi, me matai, me vakarokorokotaki kina na Kalou, na kena ikarua, me tarai cake kina na matanitu ni Kalou. Vei kemuni ni se qai sema mai vakadua ena bogi nikua, na iyau vakamacalataka tiko e tiko ena macawa sa oti. Na noqu ivakamacala na macawa sa oti, na veika e vakalougatataki keda kina na Kalou, se na veika e biuta vei keda na Kalou, e vakaiyautaki keda kina na Kalou, me da vakayacora kina na cakacaka ni noda veiqaravi. Kevaka ni via lako kina, ni via raica, ni lako ga ena Facebook page ni Mount Zion Christian Fellowship Centre. E tiko kece mai kina na veika kece au sa wasea tiko mai vei keda me yacova mai na bogi nikua, sa kena ikatolu ni macawa oqo, ena iulutaga tiko ga oqo, sai koya na kena lewai ka vakayagataki vakavinaka, vakadodonu na veika e solia vei keda na Kalou, na iyau e solia vei keda na Kalou. E solia vei na tamata vakabauta na Kalou me vakayacora kina o koya na nona cakacaka vakadauveiqaravi. Matai, au sa tukuna tiko, me vakarokorokotaki kina na Kalou, na kena ikarua, me tarai cake kina na matanitu ni Kalou. Sa vinaka, na noda lesoni levu e tiko ga mai na Maciu na kena wase 25. Maciu 25 mai na tikina e 14 ki na tikina e 30. Na veimacawa eda na wilika tiko vakalalai mai na veitiki ni Vola Tabu tale eso, ka ra sema tiko ga ena vakasama levu, sai koya ni Kalou e kacivi keda tiko ena cakacaka vakadauveiqaravi, me vaka e virikotori ena Maciu 25:14 kei na 30. Sa vinaka, au na gadreva na wase, wilika rawa mada ga vei keda na noda lesoni ena bogi nikua, e kune mai na iVakatekivu na kena wase e 1. E kune mai na iVakatekivu na kena wase e 1, tikina e 26. E kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, a sa kaya na Kalou, me tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, kaya me ucui kedatou. Ka me ra lewa na ika ni veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu e yavaiva, kei vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qasi voli ena dela ni qele. Sa vinaka na bogi nikua, na gadreva mo na vakabulabulataka tale mada ga vakalailai na vakasama, se na gadreva mo na kauti keda mada ga vakatotolo ena vakasama au se tiko mai na macawa sa oti me rawa ni semata vata na vakasama au vinakata me noda ivotavota vata ena bogi nikua. E vica na ka eda kunea mai kina veitalanoataka na macawa sa oti. Matai na iyau, na iyau e, me vaka sa tukuni oti, na iyau e solia vei keda na Kalou, se na iyau e vakalougatataki keda kina na Kalou, me da rawa ni cakava kina o keda na cakacaka vakadauveiqaravi. Eda wilika kina se da rogoca tiko mai kina na iyau taucoko e nona na Kalou. Right, e nona na Kalou, baleta matai, na ka kece tu ga, na ka kei na iyau vakayalo, na ka, na iyau vakayago, na ka kece ga e tu e vuravura oqo, tukuna vei keda e iVolatabu, sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. E nona na Kalou, baleta ni a bulia na Kalou. Na kena ikarua, eda tukuna tiko kina, eda raica tiko kina mai na Same wase 24, ni sa nei Jiova vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Na kena ikatolu, e nona na tamata kece ga. Baleta na tamata ko eda vu mai kina, ko eda kawa mai kina vei koya o keda kece oqo, e a bulia na Kalou. Qai solia vei rau, vakalougatataki rau na Kalou, me rau vakaluveni. Koya na veivakalougatataki ya sa tarai keda mai, ko da mai bula rawa tiko kina oqo ena yakavi nikua. Io, da qai veitalanoataka ni sa nona na Kalou na tamata kece ga. Baleta na vakasama oqo, mai na ivakatekivu ni tamata, e a bulia na Kalou na tamata kece ga. Kei na ka kece ga, ke sa taukeni keda na Kalou, kevaka eda sa nona na Kalou, na qai vakasamataka na ka kece ga e tu vei keda oqo, e nona na Kalou. Na iyau vakayalo, me vaka sa tukuni, na iyau ni yalo, me vaka sa tukuni na macawa sa oti, se na iyau ni vakasama, se na ka kece ga, na iyau e tu vei keda. Na iyau eda rawata mai na noda buno. Na ka kece qori e solia vei keda na Kalou, se na ka kece qori e nona na Kalou, baleta ke sa taukeni keda na Kalou, kevaka eda sa nona na Kalou, na noda iyau tale ga e nona na Kalou. Sa vinaka, sa qai tukuna vei keda na iVolatabu. Sa qai dua na vanua ya sa qai tawasea na Kalou me nona veibuli ya me vakatikora kina na tamata. Eda vakatikora kina na tamata, e. Matai, eda raica tiko kina ni a bulia na tamata na Kalou, e. Io, ni bulia na tamata na Kalou, sa qai tawasea na vanua oqo, koya e yacana tiko na were, na were, mai na were, e. Na were oqo. Ni qai bulia na were na Kalou, se ni qai vakarautaka na were na Kalou, na ka kece ga e gadrevi ena were oqo sa tu kece kina. Right? E sega tale ga e dua na ka e vo ena loma ni were oqo. Io, ni qai curu na tamata ena were oqo, right? Na ka taucoko e gadreva na tamata me bula kina ena veisiga, matai ni vakasama. Na ka taucoko e gadreva na tamata me bula kina ena veisiga, sa tu taucoko ena were oqo. Sega tale e dua na ka e gadreva na tamata me vo ena were oqo. Na kena ikarua, na ka kece ga e tu loma ni were oqo e nona na Kalou. Na kena ikatolu, sa qai solia vua na Kalou na lewa. Se na Kalou sa qai solia vua na tamata ko e vakacuruma oqo na were, ko vanua sa tu kece kina na ka taucoko, sa qai solia vua na vakatulewa me lewa taucoko na ka taucoko. Me lewa na ka kece ga. Kena ibalebale, na ka kece ga e bulia na Kalou e tu loma ni were ya, sa solia na Kalou vua na tamata me lewa. Ia, na cava sa qai nona itavi na tamata? Na cava na qai nona itavi na tamata? Ni curu o koya na loma ni were oqo sa vakarautaki oti tu. Right? Au nanuma ni dua na vosa ni Turaga, na Turaga Jisu, tukuna o koya, dou lako mai ni sa vakarau tu na ka kece ga. E dina vakalevu na vosa oqo e mai na ivakatekivu. Na gauna a vakacurumi rau kina o Ivi vata kei o Atama ena loma ni were oqo, me curu o Atama baleta ni sa vakarau tu na ka kece ga. Na cava sa qai nona itavi na tamata ko e vakacuruma oqo na Kalou ena were? Eda raica mai na iVakatekivu na kena wase e 2, na tikina e 15, oqo na ka e tukuna na Kalou. Se oqo na ka e tukuna na iVolatabu. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova, ka vakatikora ki na were ko Iteni, me wereca, me vakatawa. E? Na ka kece ga sa vakarau tu, na ka ga sa qai dodonu me cakava na tamata, se na itavi ga ni tamata ena loma ni were oqo, me lako o koya me lai cakava ka e dua na cakacaka vakaovasia. Ka me lai raica tu ga o koya na were, matai, me marautaka o koya na were kei na ka kece ga sa tu ena were, sa vakarautaka oti tu na Kalou ena loma ni were oqo, me lai bula kina, me marautaka tiko kina o koya na tiko ena were, na kena ikarua, me were, ka vei keda iVolatabu, me wereca ka vakatawa. Eda me raica me tu vinaka tu na loma ni were oqo. Kevaka e dua na ka e gadrevi me na vakayacori kina, me vakayacora. Kevaka e dua na veivakatorocaketaki me vakayacora, me vakayacora. Na itavi e solia vua na Kalou me cakava. Io. Na taro sa qai tiko, e? Na kena vakatulewataki na veika e nona na Kalou. Se na vakasama sa qai tiko, na kena vakatulewataki na loma se na veika e nona na Kalou, e? Me lewa koya na ibulibuli taucoko ni Kalou. Ai, da wilika mai na matai ni tikina sa da lesoni tiko mai kina. Me lewa koya na veika kece ga e tu vuravura, na co, na ka sa qasi voli e dela ni qele, na manumanu yavaiva, qai sogota koya na vakasama qo, se na veivosaki qo, qai tukuna o koya me lewa na vuravura taucoko. E, ya na ka e biuta e liga ni tamata na Kalou. Ena me lewa kina o koya na vuravura taucoko. Sa vinaka. Eda na veitalanoataka mada vakalailai na lewa. Na lewa vakacava oqo, e? Io, matai ni ka meda kila oqo, na lewa oqo e soli vei keda. It is a delegated authority. We are not the ultimate authority. E sega ni o keda, e sega ni noda na lewa taucoko. Na lewa e soli vei keda oqo, e lewa e vakadewataka vei keda meda mai lewa tiko keda na vuravura oqo ena vuku ni Kalou. Raica, me vaka ga na taledi e walu ko e soli vei iratou na le tolu oqo, na taledi e walu tukuna tiko vei kedatou, na taledi oqo e sega ni nodratou. Ni sa tau e ligadratou, ratou qai lewa kina na ka me ratou vakayacora kina. Ia, e qai tukuni vei keda e Volatabu ni rua rau lai cakava kina, qai dua e sega. Raica, na veika au tukuna tiko na kena soli vei iratou na lewa. Na kena soli vei keda na lewa, meda vakayacora kina o keda, se meda cakacakataka na veika e solia vei keda na Kalou. Na vakatulewa ya, meda kila tiko ni vakatulewa e sega ni noda. E nona na Kalou. Ia eda mai lewa na ka kece na vuravura oqo, mai tukuna vaqo na iVolatabu. Mera lewa na vuravura taucoko, e sega ni kena ibalebale ni sa o keda na vu ni lewa. Sega, sega, sega. O keda e sega ni vu ni lewa, o keda mai lewa tiko o keda ena vuku ni Kalou. Na Kalou duadua ga koya e tu vei koya na lewa taucoko, kei na lewa dina, kei na lewa levu. Ia, eda vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou, baleta me vaka sa tukuni e macawa sa oti, ni sa mai solia vei keda na vakatulewa oqo, meda vakatulewataka na veika e vakayacori tiko ena noda bula. Ena cakacaka ni dauveiqaravi e solia vei keda na Kalou, kei na veika sa solia vei keda na Kalou. E vakaiyautaki keda kina na Kalou, meda cakava kina o keda na cakacaka ni veiqaravi oqo. E dina ni nona na Kalou. E dina ni solia vei keda na Kalou. E dina ni taukeni keda na Kalou. Ia, e solia vei keda na Kalou na lewa kece oqo, baleta e dua na siga ena lai tarogi keda tale kina ena vuku ni lewa oqo. Right? Me vaka sa tukuna oti, me vakaruataka tale, e sega ni o keda, sega ni vu ni lewa. Na lewa oqo e sega ni noda, na lewa oqo e nona na Kalou. Ya na matai ni ka, right, na noda lewa. Na kena ikarua, na gauna e soli kina vei keda na lewa oqo. Kevaka sa rawa vei keda meda toboka rawa na vakasama oqo, ka da veidutaitaka vata na vakasama, na gauna e soli kina na lewa oqo vata kei na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou kei na noda itavi ni da vakarau vavaca yani na buturara ni veiqaravi e kacivi keda kina na Kalou. Meda kila taumada na gauna e soli kina na lewa oqo. E dua a cavuta vakalailai vei keda na macawa sa oti. Na gauna e soli kina na lewa oqo, oqo na gauna se bera ni lutu kina na tamata mai kina ivalavala ca, se bera ni valavala ca kina na tamata. Sa bulia na Kalou na tamata me itovo vata kei koya ka ucui koya, qai kena ikarua qai vakavodoka vei koya na lewa oqo. Right, qai solia vei koya na lewa oqo me lewa na vuravura taucoko. Na ka au vinakata meu tukuna tiko, e soli na lewa oqo na gauna rau se veiucui tiko kina na tamata vata kei na Kalou. Io, na vakasama au vinakata meu mai tekivuna tiko kina na noda vakasama ena bogi nikua. Ena taro oqo, ena taro oqo. Ena rawa vakacava vei keda meda lewa ka vakayagataka vakavinaka na veika e solia vei keda na Kalou. Right? Ena cakacaka ni veiqaravi e kacivi keda kina na Kalou, kei na lewa e soli vei keda, se na lewa e soli vei keda na Kalou, kei na iyau e soli vei keda na Kalou meda vakayacora kina o keda na cakacaka ni veiqaravi oqo. Right? Eda na cakava rawa vakacava meda na cakava kina vakavinaka, vakadodonu na cakacaka eda qarava tiko se na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou, matai me vakarokorokotaki kina na Kalou, na kena ikarua me tara cake kina na matanitu ni Kalou. O na cakava rawa vakacava na lewa oqo vata kei na cakacaka oqo vata kei na kena vakayagataki. Matai ni ka au na vinakata meu wasea vei keda oqo. Right? Matai oqo. Meda kerea na veiliutaki ni Kalou ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi kei na kena vakatulewataki na iyau ni veiqaravi. Meu vakaruataka, meda kerea na veiliutaki ni Kalou ena vuku ni iyau ni veiqaravi kei na cakacaka ni veiqaravi. E rua na turaga eda na raica tiko nikua na nodrau bula ka da na raica tiko mai kina na cakacaka vakadauveiqaravi e rau vakayacora kina o rau na cakacaka ni veiqaravi e rau veiqaravi kina. E? Na tukuni tiko vei keda matai, meda kerea na veiliutaki ni Kalou. Baleta na cakacaka oqo e sega ni cakacaka rawarawa. E cakacaka dredre, e cakacaka levu. E so na gauna eda na, meu tukuna vaqo, e so na gauna you will be pushed to your limits. E so na gauna sa lai yacova kina me sa sega mai kina na ka, se me sa takiviyaga mai kina na ka. Io, ena vu ni yalomu sa kila tiko ga o iko ni dodonu mo cakava tiko ga o iko na cakacaka ni veiqaravi. Eda qai raica na lesu tale mada na noda vakasama ena vica na vula sa oti, au wasea tiko vei keda me baleta na koya na marama mai Sarifaci. E na marama mai Sarifaci. Na gauna sa basika kina o Ilaija. Sa rau sota na veibukabuka, se rau sota na matamata ni koro, na gauna sa mai cabuka tiko kina o koya na marama oqo. Io, da vakasamataka tiko na marama oqo sa vosa tiko ga vakalailai ga me rau kania na iotioti ni kakana. Na kakana ga sa rauti koya ga vata kei na luvena. Io, ni se vaya tu ga na nona vakasama, sa lai tukuna tani o Ilaija, yalo vinaka, vakasaqara tale ga vei au dua na keke. A raica, rau oqo rau sa tu rau e dua na vanua. Me sa saqa ga kina na iotioti ni kakana, me rau sa kana ga ya, ena vakatutusa ni marama oqo, me rau sa qai kana ga ya, me rau sa qai waraka na mate. Io, mai na situation oqo, se mai na itutu oqo, sa qai tukuna tale kina o Ilaija, yalo vinaka, lai vakasaqara tale ga me dua na keke. Ya na vuna au tukuna tiko kina vei keda na cakacaka ni dauveiqaravi e sega ni cakacaka rawarawa. E so na gauna o na biligi mo lai tu ena dua na vanua, sa takiviyaga kina na ka taucoko, na ka mada ga e tiko vei iko sa takiviyaga. Sa takiviyaga na ivakatawa ni taga, sa takiviyaga na ka o raica e dakumu sa sega. Io, mai na vanua oqo, ni vanua ni takiviyaga oqo, sa qai voqa tiko ga kina vei iko na domo ni Kalou ni dodonu mo se vakayacora tiko ga iko dua na ka, se dodonu mo vakayacora tiko ga kina na nomu cakacaka ni veiqaravi. Me vaka e kacivi iko kina na Kalou. Na cava na ivalavala ni nomu vakasama, se na cava na ivalavala ni yalomu ena mataqali gauna vaqo. Ya gona na ka, na vuna au tukuna tiko vei keda. Na cakacaka ni dauveiqaravi e sega ni cakacaka rawarawa. E cakacaka levu, e cakacaka dredre. E kaciva na tamata e vakabauta dina na Kalou, e kaciva na tamata e dei na yalona, e kaciva na tamata e vakararavitaka na nona bula vua na Kalou ena veigauna taucoko. Matai ya, meda kerea na veiliutaki ni Kalou. Vakabibi ena gauna vaka oqo. Vakauasivi sara ena dua na gauna dredre me vaka eda lako curuma tiko o vuravura taucoko. Me liutaki keda na Kalou ena noda cakacaka ni veiqaravi. Sa vinaka. Keu sa kerea o yau na veiliutaki ni Kalou. Na vuna se na meu tukuna vaqo, na vuna eda kerea kina na veiliutaki ni Kalou ena mataqali gauna vaqo oqo, baleta na vakatulewa taucoko au vakatulewa kina ena gauna oqo. Au na vakatulewa o yau me vaka e vakatulewa na Kalou. Se meu na vakararavitaka noqu bula vua na Kalou, me rawa ni vakasucuma vei au na Kalou na mataqali ivalavala ni vakatulewa meu vakatulewa kina ena mataqali gauna dredre vaka oqo. Ya na imatai ni ka, e? Me vakatulewa vakadodonu. Mo qai taroga vaqo, vakacava beka, kila, era dau tukuna, what would Jesus do? Kila na veigauna taucoko eda vakatulewa kina, meda qai nanuma tiko, meda se meda raitayaloyalo tiko, vakaevei ke a tiko i ke na Turaga o Jisu? Na mataqali vakatulewa vakacava e cakava o koya? Ia, koya gona au tukuna tiko vei keda meda dau vakasaqara na Kalou, se meda dau masuta na Kalou ena mataqali gauna vaka oqo. Baleta me vakasucuma vei keda na Kalou na vakatulewa dodonu, na vakatulewa dina, na vakatulewa ni sa lai oti na ka taucoko oqo. Matai, e vakarokorokotaki kina na Kalou, kei na karua, na vakatulewa taucoko oqo ena vukea na kena tarai cake na matanitu ni Kalou. Sa vinaka, na kena ikarua, meda vakasaqara na Kalou baleta na kena vakayagataki, e. Ena vakayagataki vakacava? Ena vakayagataki vakacava? Me vaka sa tukuni ke a tiko kei na Turaga o Jisu, ena vakayagataka vakacava o koya na isolisoli kece oqo, se na vakayagataka vakacava o koya na iyau kece oqo? Na kena vakayagataki na iyau. Niu sa vakasaqara o yau na Kalou, na Kalou e sega wale ga ni vakasucuma vei au na vakatulewa, me vakatulewa kina vakadodonu, se me vakatulewa kina vakavinaka. Ena vakasucuma tale ga vei au na rai oqo, right? Na iyau oqo, kei na ka kece tu vei au oqo, me vakayagataki ena veika e vakabibitaka na Kalou, se na veika e value-taka na Kalou. Au meu qai taroga tiko vaqo, ni sa tu vei au na iyau oqo, au meu qai taroga tiko vei au na taro oqo, au na vakayagataka vakacava na iyau oqo ena veika e value-taka na Kalou, se na veika e vakabibitaka na Kalou, se na veika e vakarokorokotaki na Kalou, se na veika e tarai cake kina na matanitu ni Kalou. Na iyau tiko au na vakayagataka vakacava? Vakayagataka, meda vakayagataka na iyau oqo ena veika e vakabibitaka na Kalou, ena veika e vinaka vua na Kalou, ena veika e vakarokorokotaki kina na Kalou. Na koya gona au tukuna tiko vei keda, ena gauna e soli kina vua na lewa oqo, kevaka eda vinakata tale me dodonu na noda lewa, me vinaka na noda lewa, me taucoko na noda lewa, meda vakalesui keda tale na itutu eda a buli taumada kina. Io, eda na sega beka ni suka tale kina, sa ka uasivi ga, se ka kilikili ga kei keda, baleta ni da vinakata meda vakayacora na noda cakacaka ena yalodina, kei na kena vinaka taucoko, kei na kena dodonu taucoko, kei na kena savasava taucoko, meda rai lesu tale vua na Kalou. Da qai kerea tale vua na Kalou me liutaki keda ena cakacaka ena noda veiqaravi, me vakarautaka vei keda na sala ni noda veiqaravi, me vakasucuma vei keda na vakatulewa, meda vakatulewa kina ena ka na vakayagataki na iyau e tu vei keda. Right? Vakauasivi ena kena vakayagataki na iyau ena veika e vakabibitaka na Kalou, se na veika e value-taka na Kalou. Sa vinaka. Au tukuna tiko vei keda na rua na turaga eda na rogoca tiko na italanoa na nodrau bula ena bogi nikua, e? Ena bogi nikua. Kevaka ena vo vei keda na gauna, eda na lai vakaotiva sara, kevaka sega, ia sa da cava ga na vanua ena toboki keda kina na gauna. Matai, na italanoa kei Iliesa. O cei o Iliesa? O Iliesa na dauveiqaravi nei Eparama. Se o Iliesa, ni da raica na, meu wilika rawa mada vei keda na dua na tikina Vola Tabu, e? Qo na mai na iVakatekivu na kena wase e 24, tikina e 2. Vakatekivu 24:2. Qo e kaya vei keda na iVola Tabu, qo na kena ivakavakadewa vou, na ivakavakadewa ni Vola Tabu vou. Na ivakavakadewa vou ni Vola Tabu, ni vosota. Na ivakavakadewa vou ni Vola Tabu, e? Tukuna vaqo vei keda na Vakatekivu na wase 24, tikina e 2. Qo na ka e tukuna na iVola Tabu, sa qai kaya vua na nona dauveiqaravi qase duadua, matai qase duadua, kei na karua, o koya sa lewa na ka kece ga sa taukena. Mo biuta mada na ligamu ena ruku ni sagaqu ka vosa bubului. E? Na vakasama au vinakata meu tukuna tiko mai vei keda qo. O Iliesa, na dauveiqaravi nei Eparama, e tukuna vaqo vei keda na iVola Tabu, o koya sa lewa na ka kece ga sa taukena o Eparama. Ia, da qai vakasamataka tiko o Eparama me yacova mai qo, o koya sa dua na tamata vutuniyau. Baleta na Kalou mai na nona vosa ni yalayala, tukuna vaqo, mo lako tani mai na koro, mai na vanua ni tamamu, mo biuta na vanua ka lako. Au na qai vakasaututaki iko, au na qai vakalevutaka na matanitu. Ia, na gauna qai mai vosa tiko kina qo, rau qai mai veivosaki tiko kina qo vata kei na nona dauveiqaravi, se koya na nona manidia ni nona iyau taucoko. Na gauna qo sa tamata vutuniyau tu kina o Eparama. Sa qai tukuna o koya, mo vosa bubului, e? Mo vosa bubului. Matai, e tukuna vei keda na iVola Tabu ni o koya e lewa na ka kece ga nei Eparama. E rua na ka e kalougata kina, se dua na ka e kalougata vakalevu kina o Eparama. Matai, e kalougata o Eparama baleta ni vakalougatataki koya na Kalou. Na kena ikarua, e kalougata o Eparama baleta ni tiko vua e dua na tamata e yalodina na nona veiqaravi. Manidia vinaka ni nona iyau. Io, na kena ikarua, eda raica kina na ivalavala ni nona vakayagataka na iyau, se na ivalavala e vakayagataka kina o koya na iyau nei Eparama, e? Ni da wilika na lesoni taucoko qo, eda qai raica kina na nona vakayagataka o koya na iyau nei Eparama me laveta cake kina na bula ni nona turaga. Se na iyau taucoko nei Eparama e vakayagataka o koya, e vakayagataka sega me baleta na vukuna, sega, e vakayagataka o koya na ka e value-taka o Eparama. Na cava e value-taka o Eparama? Ia na gauna oqo sa vinakata tiko o Eparama me lai vakasaqarai mai o koya e dua na wati i Aisake. Ia, na kena sa qai vakayagataki na iyau, nona, koya na turaga oqo, koya na nona manidia oqo, sa qai vakayagataka na iyau oqo me vakatorocaketaki kina se me vakayacori kina na loma ni nona turaga. Na kena ka tu, da qai raica tale ga kina, na ruku ni vakasama, da qai raica tale ga kina na nona kila vinaka na turaga oqo na cava e taura me na vakayacori kina na ka taucoko oqo. Sega la ni koya, sa qai kauta o koya na iyau. Sa qai kauta o koya na iyau me lai duguci mai kina o koya na wati i Aisake. E vica na ka, matai ni ka e tukuna vei keda na iVola Tabu, e kauta o koya e 10 na kameli. Na kena ikarua, e kauta o koya na iyau e vakatabakidua sara ga me lai engage-taki kina, se na iyau ni engagement vua na gone yalewa oqo. Ia. Na qai raica, ia na kena vei keda nikua, se vei keda na Western world beka meu tukuna vei keda, e. O keda na engagement e soli e ligada qo, na ligadra na gone yalewa. Ai, o koya qo. Io. O koya na wati Aisake, na gauna lai engage-taki kina o koya, na mama e coba e ucuna vata kei na qato. E? Io, au tukuna tiko vei keda na nona kila vinaka na turaga qo, na nona vakayagataka na iyau me lai rawa vakavinaka kina na mission e kacivi koya kina, se talai koya kina na nona turaga. O koya na iyau qo, e vakavuna sara kina me biu vanua mai kina, se me biuta mai kina na gone yalewa qo na nona vuvale. Na nona vuvale. Sa vinaka na ka au via tukuna tiko, na nona kila vinaka na turaga qo na veika e kauta, se na nona kila vinaka na turaga qo na me vakayagataka vakacava na iyau ni nona turaga me lai rawa kina na loma ni nona turaga, se me lai rawa kina vakavinaka na mission, se na veitalai e vakayacora vua na nona turaga. Io, ni qai oti na ka taucoko. O koya, na siga kadua sa tukuna o koya me rau sa lako kina o koya na gone yalewa, me sa kauta tale o koya, se me sa kauta o koya vei Aisake. Sega ni o koya. Au tukuna tiko vei keda na nona vakasaqara, meda vakasaqara na Kalou ena mataqali gauna vaqo, na vakatulewa, me vakatulewa, e. E sega ni o koya. Ni sa lako na turaga qo, au vakabauta sa talai koya, sa talai koya Eparama. Tukuna o koya mo lako ena vanua nei tamaqu, se mo lako lesu tale vei iratou na wekaqu. Qai tukuna vakamacalataka vua o Eparama na ka taucoko e tukuna mai vei koya. Sa qai lako o koya na turaga qo. Kila ni lako na turaga qo e sega ni macala se, e kila, da qai vakasamataka e muri na nona ilakolako, e dua na ilakolako a veitalai sara kina na Kalou, se dua na ilakolako a veiliutaki sara kina na Kalou. Ia, qai dua na ka veivakurabuitaki qai vakayacori se qai cakava na turaga qo. Sa qai lako koya ena vanua qo, sa qai lai tu koya ena bati ni keli wai, se na bati ni wai e tobu. Sa qai masuta o koya. Sa qai masu o koya vua na Kalou. E masuta sara vua na Kalou na mataqali gone yalewa vakacava kei na ka me mai cakava me rawa kina vei koya me digitaka kina o koya na wati Aisake. Io. Qo na ka qai tukuna vei keda e Volatabu, e. Ena Vakatekivu na kena na wase 24 tikina e 15. Tukuna vaqo o koya, a sa yaco, a sa yaco, ni sa vosa tiko ko koya, vosa tiko vei qo, o koya se vosa tiko vua na Kalou. Right? A sa yaco, ni sa vosa tiko o koya, raica, sa lako mai, a sa colata tu mai na nona saqa ko Rapeka, na luve i Pecueli, o koya na luve i Milika, a wati Neori, na tuaka i Eparama. Na veiliutaki ni Kalou, se na veivagolei ni Kalou. E liutaki koya na Kalou, e liutaki koya na Kalou vua na tamata, ki na vanua dina, ki na vanua dina, vanua dodonu, sega tale na koya ki na tamata donu. Na vakasama e tiko e sikoa, ni da sa masuta na Kalou. Ni da sa masuta na Kalou, na Kalou ena liutaki keda ki na tamata donu, sega wale ga koya, ena vanua donu tale ga, na vanua e gadrevi dina tiko kina na cakacaka, se me da lai vakayacora kina na cakacaka vakadauveiqaravi. E vica na vakasama oqo na gadreva mo ni vakarogoca vinaka sara tiko, baleta ni dua na vica na macawa tale mai muri oqo, eda na qai lai taleva lesu tale mai ni da sa lakova yani na yalava ni noda veiqaravi sa vakamacala oti kina, vata kei na responsibility e solia vei keda na Kalou me da veiqaravi kina. Me da veiliutaki, me liutaki keda na Kalou, e. E sega wale ga ni o koya na kena ikava, ni sa liutaki koya na Kalou e tabu cala na vanua e lako kina. Matai, na vanua e donu e gole kina, kena ikarua na gone yalewa donu me rau lai sota. Na gone yalewa oqo, matai, na gone yalewa oqo, o ratou sara ga na wati, o ratou sara ga na vuvale nei Eparama, se o ratou sara ga na weka i Eparama dina sara ga. Na kena ikarua, na gone yalewa oqo se bera ni dua na cauravou se veilasamaki kaya. Ya na vinaka ni vakararavitaki ni lakolako, se na vinaka ni vakasaqarai ni Kalou ena icakacaka eda tiko kina oqo, na noda cakacaka ni veiqaravi. Ena biuti keda na Kalou ki na tamata donu. Ena biuti keda na Kalou ki na vanua donu, na vanua me da lai vakayacora kina o keda na cakacaka vakadauveiqaravi. Se vinaka, na kena ikarua. Sega wale ni o koya me da vakasaqara na Kalou, sega wale ni o koya, na kena ikarua oqo, se koya me da bula vata, se me da bula ena veisiga ena noda veibalewa vinaka vata kei na Kalou, se me da bula vata kei na Kalou ena veisiga. Na noda ilakolako me vukei keda, me tiko vata kei keda na Kalou ena veisiga taucoko. Baleta ena veisiga kece ga eda na vakatulewa, eda na cakava kina o keda na cakacaka ni dauveiqaravi, ena veisiga taucoko tale ga e dau basika cake mai kina na gagadre ni kena vakatulewataki na veika kece oqo. Sa vinaka. Ena vuku ni vakasama oqo, eda raica kina na bula nei Josefa, e? Be constantly guided by the Lord. Ena italanoa kei Josefa. Matai ni ka oqo, eda raica mai na Vakatekivu na kena wase 39. Vakatekivu 39 tikina e 3. Oqo mai na loma ni vale i Potifa. A sa raica na nona turaga ni sa tiko vata kaya ko Jiova, ka vakayacora ko koya na ka kece ga sa cakava. Right? Na kena vakaperitania se kena vakavalagi tu na vaqo. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all he did prosper in his hand. Sa vinaka. E tukuna vaqo vei keda na iVola Tabu, and his master saw that the Lord was with him. E lai kila vakacava, right? Qo e dua na turaga e qaravi matakau, sega ni kila e qaravi matakau se qarava na matanisiga. Dua na ka ga au kila, qo e dua na turaga e sega ni rau kalouvata kei Josefa. Ia, da qai taroga na taro qo, e lai kila rawa vakacava se me lai raica rawa vakacava o koya na Kalou vei Josefa. E lai raica rawa vakacava na Kalou vei Josefa. Io. Ia da qai raica taucoko na ka kece qo, o Josefa a sega ni bau tukuna vei koya na nona Kalou. Sega, na nona cakacaka ga o koya kei na veika kece e cakava o koya, e tukuni koya vua na nona turaga. Matai ni ka eda raica kina sai koya na nona dinata na Kalou o Josefa. Na nona dinata na Kalou o Josefa. E tukuna vaqo vei keda na tikina oqo, and his master saw that the Lord was with him. Right? A sa raica na nona turaga ni sa tiko kaya ko Jiova. Baleta na bula nei Josefa mada ga ena loma ni vale ni nona turaga, e raica rawa o koya ni sa tiko vata kei koya na Kalou. E sega wale ga ni vakila o Josefa, sega, na nona turaga tale ga sa raica mai o koya ni sa tiko vata kei Josefa ko Jiova. Na dina, na nona dinata na Kalou, matai ni vakasama eda raica kina sai koya na nona dinata na Kalou o Josefa. Na yavu kaukauwa duadua e tu cake tiko kina o Josefa, me vakayacora kina o koya na cakacaka ni veiqaravi. Ya sai koya na nona vakadinata na Kalou, sai koya na nona veiwekani vata kei na Kalou. Ni sa dinata na Kalou o Josefa, sa qai vakasucuma vua na Kalou na dina se na vinaka me vakayacora kina o koya vakavinaka na cakacaka ni nona dauveiqaravi. Sa vinaka. Da raica na ka me cakava o Josefa ena loma ni vale qo, e. Tukuna vaqo vei keda na iVola Tabu. And the Lord made all that he did to prosper in his hand. Na ka kece ga, qai raica o koya, na ka kece ga sa vakalougatataki koya, se na ka kece ga sa vakayacora na Kalou. He made him prosper. Ena loma ni vuvale nei Potifa. Sa vinaka. Oqo na ka me vakayacora ko Josefa, e? Na ka me vakayacora o Josefa ena vale oqo. Ai, meu tukuna beka na kena vosa vakaperitania vaqo. He added value to his master's property. Meu vakaruataka, he added value to his master's property. E? Na ka levu duadua me vakayacora o Josefa ena loma ni vale nei Potifa, sai koya na nona mai vakatorocaketaka koya na ka kece tu e loma ni vale nei Potifa. Mai tosoya cake koya na value ni ka e taukena o koya. Kevaka sa, da taura mada, kevaka a bisinisi beka, se a dua tu beka na bisinisi nei Potifa. Na gauna e curu kina o Josefa ena vale i Potifa, na kaukauwa vakailavo kei na kaukauwa kei na rawa ka vakailavo ni kabani oqo se tu sara ga mai ra. Ia, na gauna sa curu mai kina o Josefa, right? O Josefa oqo e rau curu mai oqo, e curu mai oqo, e rau curu vata mai kei na Kalou. Na Kalou oqo qai vakalougatataki koya, na ka kece ga e cakava o Josefa qai prosper. Na ka kece ga e cakava o Josefa qai vakayacora na Kalou. E yaco na ka kece ga e cakava o Josefa. Na ka qai cakava na Kalou oqo qai laveta cake o koya na kaukauwa ni rawa ka ni bisinisi nei Potifa. Se qai laveta cake na Kalou na kaukauwa ni bula vakailavo, se na kaukauwa ni value ni vuvale nei Potifa. Baleta ga na dina levu oqo, baleta ga ni curu tu mai oqo dua na cauravou, rau tiko vata kei na Kalou. Na bula nei Josefa. Ai, na nona curu o koya ena loma ni vale oqo. Na value ni ka e lai yaco kina na vale oqo. E toso cake na isau, e toso cake na ka taucoko, e toso cake na, me vaka sa tukuni, e toso cake na bula qaqa ni matavuvale nei Potifa. Baleta ni a curu kina o Josefa, rau a curu vata kei na Kalou. Sa qai lai vakayacora kina o koya na cakacaka ni nona veiqaravi maqosa taucoko, e vinaka taucoko. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. E sega walega ni kalougata o Potifa baleta ni lako yani o Josefa vata kei na Kalou, sega, na veiqaravi e lai veiqaravi kina o Josefa ena loma ni vale oqo. Kila na cava meu tukuna vei keda? Ke a sega na Kalou, o Josefa ke a retire ga mai na loma ni vale nei Potifa. E a na levu ni nona vakamareqeta na cauravou oqo o Potifa, na levu ni nona vinakata na veika, na levu ni nona taleitaka koya na veika kece ga e raica e cakava o Josefa, na kena sa raica koya ni sa tubu cake na value ni nona vuvale, se na value ni ka kece e taukena o koya. E koya ga na tukuna vei keda, ke a sega na Kalou, o Josefa ke a retire ga mai o koya ena loma ni vale nei Potifa. Sa vinaka, na wilika mada vei keda dua na tikina oqo, e? Mai na Vakatekivu na kena wase 39, tikina e 4 ki na tikina e 6. A sa lomani Josefa, a sa qaravi koya ko Josefa, a sa lesi koya me lewa na nona vale, ka solia ki na ligana na ka kece ga sa tu vua. A raica? Na ka vata ga e cakava o Eparama vei Iliesa, e cakava tale ga oqo o Potifa vei Josefa. E rua na tamata yalodina na nodrau veiqaravi. E solia ki ligana na ka kece ga sa tu vei koya. Na kena ikarua, ka solia ki ligana na ka kece ga sa tu vua. Ia, mai na siga sa lesi koya kina me lewa na nona vale. Rogoca, mai na siga. Mai na siga sa lesi koya kina me lewa na ka kece ga mai na nona vale, kei na nona ka kece ga, a sa vakalougatataka na vale ni kai Ijipita ko Jiova ena vuku i Josefa. E? O Josefa e sega walega ni vakalougatataka na vale nei Potifa baleta ni tiko vata kei koya na Kalou. E? Na vua ni nona tiko vata kei na Kalou, se na vua ni nodrau veiwekani vata kei na Kalou, right, sa qai lai vakayacora kina o Josefa na veiqaravi vinaka taucoko, na veiqaravi totoka taucoko, na veiqaravi maqosa taucoko, na veiqaravi cecere duadua. Matai, na veiqaravi koya me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ya na veiqaravi, lai veiqaravi kina o Josefa, e lai veiqaravi kina o koya, vakayacora vakavinaka na nona cakacaka ni veiqaravi. E lai kalougata wale na vuvale nei Potifa, tukuna vaqo vei keda na iVolatabu, ena vuku i Josefa. Sa qai tukuna vaqo, ia sa vakalougatataka ko Jiova na nona ka kece ga e vale kei na were. A sa laiva na nona ka kece ga me lewa ko Josefa. Sa laiva na nona ka kece ga me lewa ko Josefa. Sa sega tale ga e dua na ka e lewa Potifa. Na ka kece ga sa lewa o Josefa. Ka sa sega ni kila e dua na ka sa tu vua, na kakana ga sa kania ko koya, a sa yago vinaka ka mata vinaka ko Josefa. Matai ni ka da raica kina qo, na vinaka ni veiqaravi e lai veiqaravi kina o Josefa, kila, vakasamataka o koya na turaga ni valu nei Fero. Ni sa lako o koya na ivalu, e sega ni qai lai vakananuma tiko mai o koya se sa cakava beka na cakacaka o Josefa se sega. Sega. Na gauna sa biu kina o koya, biuta kina na nona vuvale me lako, sa kila vinaka tiko o koya kevaka e tiko kea o koya se sega, o Josefa ena cakava ga na yalodina na nona cakacaka ni veiqaravi. E? Sega walega ni o koya, o koya e sega mada ga ni tukuna vei Josefa, e sega tale mada ga ni lewa o koya vei Josefa na ka me cakava. Sega, o Josefa sa lewa, raica ga o koya na ka me cakava, e dodonu me caka, sa cakava o Josefa. E? Kena ikatolu, ni sa lesu mai o koya, e sega tale mada ga ni mai vaka era dau rai tu qo na rai cakacaka, inspection, e? Me raica vaqo se sa caka beka na cakacaka qo se sega, se caka beka vakavinaka, se caka vakaca, sega. Ni sa lesu ena veigauna kece, lesu mai kina o Potifa ena loma ni vale, na loma ni vale, e sega tale ni qai mai cakava o koya na cakacaka ni inspection, sega. E yalona sa kila deivaki tu ga o koya, matai ni sa caka oti na cakacaka, kena ikarua ni sa caka vinaka na cakacaka, kena ikatolu sa sega tale ni qai dua tale na ka e dodonu me laurai tale. Baleta sa nona vakanuinui kei na dei ni yalona ena vuku ni veiqaravi nei Josefa. Rogoca me vaka sa tukuni oti. Na maqosa taucoko ya. E? Ke a sega na, me tukuna vaqo, if it wasn't for this false allegations, Joseph would have retired in Potiphar's house. E? Ke a sega na veibitaki vakailasu ya. Ke a sega na ka lasutaki, ko me lasutaki ya. Sega. O Josefa sa retire ga o koya na gauna qai veiretire kina, se o Josefa e retire ga mai na vale i Potifa na gauna sa qase kina. Ia. Ka ni rarawa, ni a koya na lewa ni Kalou, ni lewa ni Kalou vei koya, a sega ni lewa na Kalou me yaco ga na vale i Potifa. Io, da lade sara mada vakatotolo qo, ni vosa sa toboki keda vakatotolo tiko na gauna, au na wasea ga qo, oti a sa da qai vakacegu yani. Da raica tale mada na dua na tikina qo mai na wase 39, Vakatekivu wase 39, tikina e 21 kei na 23. Ia sa tiko vata kei Josefa ko Jiova, ka vakayacora vua na loloma, ka vagolea na yalo ni vakatawa ni valeniveivesu me lomani koya. Ia ko koya na ivakatawa ni valeniveivesu sa lesi Josefa me cava? Me lewa na tamata kece ga e vesu tiko ena loma ni valeniveivesu. Ia me vakatau vua na ka kece ga sa cakava kina. Na kena ikatolu oqo, e ivakatawa ni valeniveivesu sa sega ni raica e dua na ka sa lewa ko koya. A raica? Kila ni da kila vinaka o keda na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou. Ka da masuta na Kalou ena nona veiliutaki vei keda, na nona veiliutaki ena noda bula ena veisiga. Na tamata dina e lomana na Kalou, se na tamata dina e vakabauta na Kalou, e sega tale ni ka me qai mai tukuni tiko vua na ka me cakava. O koya sa raica ga na ka e dodonu me caka, e sega tale ni qai vakaraici iratou mai, o ratou me, kila, sega tale ni vakasoqona me, e raica ga o koya na ka e dodonu me caka, ena cakava. Na kila na cava? Na Kalou ena vakayagataki koya baleta ni kila o koya na ka e cakava. Rogoca qai tukuna vaqo o koya, sa lewa ko koya, ni sa tiko vata kaya ko Jiova, ka vakayacora ko Jiova na ka kece ga sa cakava ko koya. Mai na vale i Potifa, e prosper. He added value. Ni sa mai yaco tale ga ke, na ka vata ga e cakava o koya ena vale i Potifa, e cakava o koya, kei na veivakalougatataki vata ga e vakalougatataki kina na vale i Potifa na Kalou, e cakava tale ga ke o koya. E sega ni biuta tiko ga mai na Kalou mai na vale i Potifa, e cakava tale ga ke o koya. Kauta mai na Kalou na veivanua kece ga e lako tiko kina, e. Sa vinaka. Au na mai tinia tiko ena vakasama oqo, e. Na cava na kemu italanoa? Na cava na kemu italanoa? E? Rogoca oqo. Au na wilika vei keda qo na ka au vola tiko vavalagi. He was convicted on the charges of attempted rape. Eda kila taucoko ni sega ni dina. E? Ia e sega ni tarova na nona biu ena valeniveivesu, a biu ga o koya ena valeniveivesu. Na kena ikarua, na nona biu o koya e valeniveivesu, e sega ni lai yali kina na nona dinata na Kalou, e? E sega ni yali kina na nona dinata na Kalou. Na ka vata ga e raica na Potifa mai na nona loma ni vale, e raica tale ga o koya na ivakatawa ni valeniveivesu mai na nona loma ni vale. Ia, ni sa ka levu duadua oqo, ni sa tiko vata kei koya ko Jiova. Na kena ikatolu, na gaga ni ka e caka vei koya, sega, na gaga ni ka e caka vei koya, e sega ni tarovi koya me cakava kina o koya e vakavinaka na nona veiqaravi se na nona cakacaka ni veiqaravi. Me vakaruataka vei keda, na gaga ni ka e caka vei koya, na mosi ni ka e caka vei koya, na vutu ni ka e caka vei koya, se na levu ni ka e caka vei koya, e sega vakadua ni vakacacana na dina ni nona cakacaka vakadauveiqaravi. He had every reason to be bitter. He had every reason to quit. Right? Ia, a sega ni vaka kina vei Josefa. Na nona dinata na Kalou, a sega ni lako sobu kina o Josefa ena vuku ni cakacaka e vakacuru vei koya. E sega ni vakalailaitaka na yalona, e sega ni vakalailaitaka na nona cakacaka ni veiqaravi, sega, na gaga ni ka e caka vei koya, mai na level ni vanua e cici tu kina o koya, a cici tu ga kina. Beitaki koya vakailasu, ratou nanuma, kila, da nanuma me sa naulu sobu kina o Josefa, sega. Dina tu ga, dina mai na vale i Potifa, lai dina na vale ni veivesu. Kena ikava. Kila vei keda e Saioni, ena vica vata na yabaki sa oti a vunau kina o Talatala Kani, a vunau kina ke na italatala. Kila na nona ivunau, na ulutaga ni nona ivunau qai tukuna vaqo, you can never always put a good man down. Me vakaruataka, na ikava, ke otioti na noda vakasama qo, you can never always put a good man down. Baleta cava? Baleta na veigauna taucoko na butuki koya kina, se vakaevei na levu ni butuki koya, se vakaevei na kaukauwa ni butuki koya, se vakaevei na ca ni nomu butuki koya, ni o sa butuki koya sobu, se ni sa laubutu sobu e dua na tamata dina, dua na tamata vinaka, dua na tamata kaukauwa na nona vakabauta na Kalou, na veigauna kece ga butuki koya kina, ena dau basika cake ga. Ena basika tale mai ni sa laubutu oti. Na kena ikarua, da qai raica na vanua e butuki mai kina o Josefa. Ratou butuki koya na tuakana mai na Keliwai mai Etulama. Ni sa lai basika koya, e basika koya na vale i Potifa. Vakarogoca vinaka tiko na vanua e tini kina na vakasama qo. Sa yalo yani koya. Ni sa butuki koya o Potifa, ratou butuki koya na tuakana, ratou viriti koya na qari na keliwai maca, sa yalo yani koya, ratou qai volitaki koya vei ira na luve i Isimeli. Qai kau kina koya vakabobula. Ni qai lai basika koya, sa basika koya ena loma ni vale nei Potifa. Yaco koya na vale i Potifa, lai butuki koya o Potifa. Butuki koya o Potifa, qai viriti koya na vale ni vesu. Ni qai lai basika koya, sa basika koya ena vale i Fero. Na cava na italanoa ni noda bula, se na cava na italanoa ni noda bula? Na, oqo na vanua mai tini tiko na vakasama oqo. Na lesoni levu duadua ni bula eda vulica eke. Sa i koya oqo. Na veigauna taucoko e laubutu kina o Josefa. Ni basika tale o koya, e basika koya, e siviti ira na butuki koya. E? Ratou butuki koya na tuakana, ratou biuti koya na qari ni, na tobu waimaca, ni keli waimaca. Qai basika koya, basika koya na vale i Potifa. Ni lai butuki koya o Potifa. E? Ratou butuki koya na tuakana, me butuki koya o Potifa. Kila na vanua qai lai tini kina o koya. Lai tini o koya ena vale i Fero. Na ka au tukuna tiko. You can never always put a good man down. Baleta ni dua na tamata vinaka, na gauna e laubutu kina na tamata vinaka oqo. Na gauna lai basika kina o koya, kila na vanua e basika kina o koya, e basika tiko, e sivitaki ira kece na veibutu tiko mai. A? O kila vakacava na italanoa? Kila na gauna sa lai tucake kina o koya, se i Fero, na gauna sa lai tucake kina o koya mai Ijipita, na gauna sa vakatara kina o koya na Kalou, ni sa laubutu oti mai na vanua, ena keli wai mai Etulama, sa laubutu oti ena vale ni vesu nei Potifa. Sa qai laveti koya na Kalou. Kila au tukuna tiko vei keda ni sa oti na veibutu taucoko, ena qai laveti koya na Kalou, se na laveti koya kina na Kalou me siviti ira taucoko na veibutu tiko. Kila? Na gauna sa lai laveti koya kina na Kalou ena vale nei Fero. Kila na cava? Ratou sa qai lako tale mai na tuakana, ratou mai cuva vei koya. Selo yani o koya, sa lako tale na Potifa. Potifa na veigauna kece e raici Josefa kina na gauna oqo, e salute-taki koya. Ya na italanoa ni dua na tamata dau veiqaravi yalodina. Vakayacora na yalodina na cakacaka vinaka taucoko. Kei kena ka vakauasivi duadua ni kaya vei keda iVola Tabu ni sa tiko vata kei koya ko Jiova. Na cava na italanoa ni noda bula? Tamata yalodina vua na Kalou. Da cakava na cakacaka ena yalodina vua na Kalou. Eda na cakacaka me vaka sa tukuna tiko, e cakacaka levu, cakacaka dredre, eda na laubutu kina so na gauna, ia kakua sara ni guilecava. Na ibutu ena yaco mai so na gauna. Na icaqe ena yaco mai so na gauna. Ia, ni sa oti kece ya, na qai laveti keda na Kalou, ni sa laveti keda na Kalou, eda qai lave siviti ira taucoko na veibutu tiko mai. E? Da qai laveti keda na Kalou, meda siviti ira taucoko na veibutu tiko mai. Ya na ka eda vakavinavinakataka vakalevu vua na Kalou. Ena cakacaka ni tamata yalodina vua na Kalou, kei na cakacaka, tamata yalodina kei na itavi ni veiqaravi e kacivi koya kina na Kalou. Se vakabauti koya kina na Kalou. Cakava ena kena vinaka taucoko, cakava ena kena maqosa taucoko, sega ni kena ibalebale ni sega na kena meca, sega ni kena ibalebale ni sega na gauna ni veibutu, sega, na yaco mai na veibutu, na yaco na kena meca, na yaco na kena vosa, na yaco na veika taucoko. Ni sa oti na ka taucoko, when everything is said and done, ena qai laveti iko na Kalou ki na dua na vanua o na siviti ira kece kina na veibutu tiko mai. Da cuva ki sobu ena masu. Kemuni na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni sa mai vakadewataki rawa na lomamuni. Turaga, na vakasama levu ko ni vinakata tiko me keimami naulu kina se keimami vinaka na vakanamata kina na siga nikua na cakacaka ko ni kacivi keimami kina, sa i koya na cakacaka vakadauveiqaravi. Neimami Kalou, sa masu vei ira taucoko era vakarorogo tiko mai na bogi nikua, ni ko ni na vakalougatataka na lololo vinaka ni yalodra kei na iyau vinaka ko ni sa vakalougatataka kina na yalodra, Turaga, ena vuku ni kaci ni dauveiqaravi ko ni sa kacivi keimami tiko kina. Vinaka vakalevu Turaga me nomuni na vakarorogo, nomuni na lagilagi, vakarewataki na nomuni drotini, sa drotini kaukauwa na mataivalu qaqa i Jiova, ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga. Amen.